Hola, yo soy Fufu y bienvenidos al disco Elysium. Bienvenidos a este juego. No voy a poner cámara. Este juego es un RPG donde importa mucho. Hay mucho texto y tiradas y cosas. Y creo que poner mi fea cara en medio arruinaría la experiencia del juego. Así que así es como lo vamos a jugar. Si no os gusta, me podéis chupar un pie. Vamos a empezar subiendo un poquito eso. Los diálogos son importantes. Creo que ya está. Está en alto, bla bla bla, épico, bla bla, en fin. Este juego no es gráficamente nada que digas wow. O sea, es muy bonito, pero gráficamente no es nada. Vamos a subirle el tamaño de los textos un poquito. Vale, le vamos a subir todo el tamaño y ya está. Y empezamos. Así empieza. Podríamos hacernos uno personalizado, pero no sé hasta qué punto... ¿Cuántos puntos de actitud tengo? Vale, tengo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 puntos. Lo normal sería esto. Pero... si tenemos la emocional, la sensibilidad emocional de una piedra, ¿qué os parece? O simplemente podemos coger uno de estos tres y ya está. Básicamente cogemos uno de estos. Que vamos, somos muy listos, se nos da muy bien entender los sentimientos de la gente. O somos unos gañanes, pero damos hostias como panes. No sé. No lo sé. Me voy a tomar un caramelo. Mientras decido. A ver. Yo diría que el bruto. No sé, a ver. Esta primera run podríamos ir de intelectual y luego vemos y ya está. Solo sé que eres policía o algo así. No hay mucho más que explicar, la verdad. Creo que eres policía y poco más. Así que venga, va. Intelectual. Vaya que vamos. Las follas habitan en el espejo, es su morada. Pues hasta el agua más clara, si es lo bastante profunda, puede ahogar. R.S. Thomas. There is nothing. Only warm primordial blackness. Your conscious ferments in it. No larger than a single grain of malt. You don't have to do anything anymore. Ever. ¿Nunca? Never, ever. Ah, ¿nunca jamás de los jamases? Continuar inexistiendo. ¿Continuamos inexistiendo? ¿Nunca jamás de los jamases? Never, ever, ever, Vale. baby. Vale, pues continúo An inexistiendo. inordinate amount of time passes. It is utterly void of struggle. No ex-wives are contained within it. ¿Qué has dicho de una ex no sé qué? An awareness creeps up on you. A mass lies hidden in your dead angle, soaking in some lurid acidic sauce. It's bloated and shameful, a ball of meat surrounding you. This is a terrible line of questioning, and it will only lead to more awareness of the meat thing. No quiero saber lo de la ex, lo que sea. Ex-love. Ex-tenderness. It is foolish of you to resurface to the loss. Not after all the damage you've suffered to get here. Some of it irreversible. Stay.
Sail with me through the abyss of pelagic zone. La zona abisopelágica. Pues vamos para allá. No me sueltes jamás. Alright, Alonso. nothing town to fuck all borough. Villanada aldea a la mierda. Estamos el viejo islote cero. Mira, aquí está el... Estoy harto de ser esa clase de animal y a quién cojones le importa. Not you. Your days of giving a shit and being that type of animal are over. No, vale, sigue cantando. Cántame toda la tonada de la muerte. The song of death is sweet and endless. But what is this? Somewhere in the sore, bloated man meet around you. A sensation. Like a fly to the ointment, your conscience sticks to it. The limbed and headed machine of pain and undignified suffering is firing up again. ¿No estoy muerto? It wants to walk the desert, hurting, longing, dancing to disco music. Para, no quiero saber nada más de esa sensación. Llévame de vuelta al vacío, informe e incorpóreo. The stench of liquor rises from your mouth, and with it, an ungodly headache. ¿Quién soy? ¿Qué clase de criatura le haría algo así a su propia boca? A fiery streak penetrates your skull, trying to force your eyes open. It's a sound, a clarion call from hell. ¿Estoy borracho? Somehow, you know what it is. A caprice to name a motor carriage. Ajá. Lo sabía, estoy borracho, pero borracho como una puñetera uva. Ay, mi culo. Ay, mi espalda. Ay, mi boca, mi cabeza. Todo me duele. Este es el estilo artístico del juego. A mí me flipa. Ya está. Debería vestirme, ¿no? Una botella enorme de comodoro rojo. Está vacía. ¿Y qué pone aquí? Estuche de cinta vacío. Precio 50... Lo que sea. Parece que alguien arrancó la cinta mientras sonaba la canción. Sí, no sé por qué me parece que ese alguien eres tú. ¿Qué es esto? Zapato verde, pie izquierdo. Estupendo, he encontrado uno de mis zapatos. El magnetófono está encendido, pero no tiene cinta. Me ha intentado coger la corbata. This fan has two chain pull switches. One ends in a tiny fan, the other in a light bulb. A truly horrific necktie has somehow attached itself to one of the blades. Hay una corbata enganchada en una de las aspas. Vete tú a saber por qué. Savoir-faire. Normal, 10. Coger corbata. Vale, ¿tienes que sacar un 10 al menos? ¿No? ¿En qué se basa el número? Tienes una tirada de vida vacía. Si fallas puedes reintentarlo, vale. Vamos a tirar los dados. You swoop up and catch the tie. Snap. Ahora. ¡Toma ya! It's released from the blade. What you have in your hand is a truly hideous necktie with 4 or 5 different patterns. The knot reminds you of a noose. La típica corbata. ¿Qué es esto? No me digas que tiene un zapato por la The ventana. window stands broken in its frame. Cold wind blows in. Misión espacial, fácil. Evaluar el daño, a ver. The shards face outward. Whatever broke this window came from the inside. ¿La rompí con las manos? Mirarte las manos. A fine web of scarring covers the back of your right hand, but none of it is recent. Entonces, ¿qué provocó esto? More likely a projectile than a held object. There are no fragments on the floor from pulling a tool back in after impact. Evaluar la magnitud It del is impacto. too large for a bullet
yet too small for a piece of furniture. You're looking for something heavy ¿A que ha and sido mi larger than zapato? your ¿Qué os fist. apostáis? The single green shoe you found fits the hole almost as well as your foot. Lo que yo te It would diga. have also been heavy enough if thrown with force. Congratulations. You smashed the window with your own shoe. Now you only have one. If you're lucky, you could still find the other one on the balcony outside. The door to it should be outside your room. No lo necesito. Voy a ver si lo puedo recoger. A cool wind gushes in. Your toes curl up from the cold. Bien, hace frío. Estoy todavía intentando reponerme de la melopea, la verdad. O sea, estoy catatónico. Voy a ponerme los pantalones, eso siempre gusta. You hear a jingle. Keys are clinking in the pocket of your flare-cut pants. A ver. It says whirling in rags on the aluminium key ring. There is a Estupendo. single key on the ring. The number 1 is etched on it. It should open the door. Correcto. The Whirling in Rags is a hostel cafeteria on the urban coast, frequented by dock workers. Tiene sentido. A ver. Aquí huele a cabeza, ni un poeta podría describirlo. Hay varias botellas en la bañera, vino, cerveza y licores dulces. Oh, una camiseta. Vale, ya que me he puesto la camisa, pues ya me puedo poner la chaqueta, supongo. ¡Tarán! Placer disco. ¿Dónde está la puñetera puerta del balcón? Jodida puerta del jodido balcón. Se aguantó. The window stands broken in its frame. Mira la cara. The morning light hurts your eyes. It's hazy, but you see the ocean and some war-torn buildings. Me da a mí que mi zapato está por ahí. Bueno. No sé si os habéis dado cuenta, pero aquí en el marco este no nos representa, ¿sabes? Porque eso es porque no sabemos quiénes somos. He jugado nada 10-15 minutos para ver qué tal iba. Y va como una roca. Bueno. A mirror hangs above a bent and broken sink. In a fierce discharge of masculine energy, someone has ripped half the faucet off. Was this not the same Elo that founds empires and lays waste to cities, virile, uncaring towards the little things? Probably not, no. Probablemente no. La verdad que no. Hot water sprays from the faucet's base, and steam covers the mirror. No te ves con claridad. You cannot see yourself, just a vague impression of a man. No estoy diciendo nada porque la narración es muy buena. Este juego tiene muy buena narración. Y por eso yo solo voy a leer las partes que dice mi personaje. Suddenly, you realize you have no memory of the face that awaits you there, underneath the soft vapor. ¿De verdad? Nada, desempañar el espejo. Ni de coña, no pienso hacerlo. Y te vas. ¿De verdad? ¿Nada? Really? All recollection of the person you are, the people in your life, and even the world you're in has drowned in a sea of blood alcohol. This was no mere night of drinking. It was a deluge of world-ending proportions. Desempañar el As you espejo. slowly reach your hand towards the surface of the mirror. Abort. You clearly have not thought this through. You won't like what you see there, and you will never unbecome it. Primero debería barbar para asegurar que no hay nada malo en mi jeta.
Mejor no saberlo. Voy a probar a tocarme la cara a ver qué Yeah. pasa. There is definitely something wrong with it. ¿El qué? ¿Qué pasa? Where to even begin? There is the bloatedness, then the swollenness. It's like there's an upholstery of alcohol underneath your skin. Tocarte la nariz. Bet you are. Lo siento. Your nose feels like a small balloon in the middle of your face. It hurts when you honk it. It doesn't appear to be a particularly tiny nose either. Not with all the drinks it's absorbed for you. Por lo menos mi lengua está bien. It's not. It's swollen and snail-like, wriggling between your fingers. Tengo miedo. Quiero parar. Don't be scared. It's only your face. It's not like anyone's going to see it. Behold, ¡Ah! Ah, soy yo. you have no idea who this thing is, do you? Pero es una especie de superestrella o así. Me da que soy una superestrella. El rostro de un alcohólico en fase terminal. ¡Que Dios me asista! ¿Pero esto qué es? Hombre, siendo una persona inteligente como soy... Too late. You clearly have rigor mortis on your face. Oh wait, is that an expression? Are you trying to make an expression with that face? Why? No tengo ni idea de qué hace aquí. Tan solo está. Sin más. Please stop. It's horrible. You're scaring yourself. Vale. Oh my God. You can't stop. It's like it's not even voluntary anymore. You have worn that grin into your face and now it won't come off. What does it even mean? What is the emotion you're trying to convey? Super. Y si no, que soy vagamente comprensivo. Creo que además lo consigo con un punto triste y trasnochado. Oye, tiene su encanto. There might have been 10 years ago. It's little more than a cadaverous spasm now. Andarse la función de tu mente y rascar la fuente de la expresión. Intentar detener la expresión. Venga, vamos a ver si lo conseguimos saber. Like the rest of you, Me cachis. it comes from a bad place somewhere in the past. That's all you know for now. Oh, vaya. Imposible. Intentar detener la expresión. It's too late. Like an image on film. Vaya. The expression belongs to your primary motor cortex. It would take a minor neurological miracle for you to cease producing it. Bueno, pues me tendré que quedar con esta cara de imbécil lo que me resta de juego. Ay, Dios. Vale, pues creo que es hora de salir de la habitación. No hay nada por aquí, ¿no? No. Vale, pues salgamos. Oh, mira, la llave que he encontrado en mi bolsillo funciona. Increíble. Tirinca, 44 centígrados, tormenta de nieve. O sea que es invierno. ¿Puedes cerrar la puerta? Gracias. A ver, ya puedo correr. Hay algo en la mesa. ¡Dinero! ¡Para mí! No sé a dónde voy. ¿Tienes poca salud? Sube unos puntos a resistencia. ¡Cuánta luz! ¡Mi zapato! Zapatos verdes de piedra. There they both are. Two identical shoes. Both copiously green and indiscriminately snakeskin. Reunited on your feet. ¡Los hay! Like two baby crocodiles. ¿Cómo me quedan? Good. They're balanced. Comfy. Feels like the only good thing about you right now, truth be told. Estupendo. Gracias, compostura. Te vuelve una ráfaga de aire salobre. Es decir, que huele a mar. Me encanta el olor a mar.
Prefiero el ron. El ron es bueno. Bueno. No voy a interactuar con la radio. No. Hello, officer. No, hola. ¿Qué día es hoy? Sobre el calendario estamos en marzo del año 51. A ver. The young woman raises a cigarette to her lips. Clase Miss Orange, bailarina de disco. Her eyes are brown and her face is speckled with birthmarks. She can't be more than 28. A silver jumpsuit falls off her like scale armor, sparkling. This is the sparkle of too many nights out on the city. Lo que yo haría sería apartar mi rostro de su belleza e irme. Pero, ¿agente? ¿Soy militar? No. Parece descontenta por la pregunta. Espera, ya sé, soy un hombre de negocios, agente inmobiliario, ¿a que sí? Entonces, ¿por qué me has llamado agente? Because you're a police officer, sir. Eso es, maldita sea. ¿Estás segura? I am, yes. Unless you've been feeding us a set of very well-rehearsed lies all this time. Ah, todo ese You've tiempo. been here for 3 days. On official police business, no less. ¿Y qué asuntos son Couldn't esos? say. In truth, so far, mostly drinking. You have no doubt about the drinking. But do you strike yourself as a tight-lipped drunk? She must have heard something. ¿Esquinema? Porque no recuerdo esa policía ni cualquier otra cosa. ¿Quién es? Solo en juicio me permitiría ser agente de la ley. Saber que la deseas físicamente. Me veo muy tentado a probar esta opción. ¿Por qué no recuerdo ser policía ni cualquier otra Could cosa? it be because of the drinking? Levanta una ceja al rojo vivo. She hasn't had time to put her makeup on. This is her morning cigarette. She looks tired, her beauty waning faster than it ought to at her age. Puede que no sepa dónde estoy, quién soy o qué es coprisquinema, aunque sepa cómo suena. She nods. Vaya. Pero sé cuando alguien no me cuenta toda la historia. ¿Qué hago aquí? ¿En qué caso estoy trabajando? There's a mercenary out back. He's been hanged. The body has been there for a week now. Estupendo. The locals probably got tired of it and called the cops. ¿Y por qué no me lo has dicho I antes? didn't mean to overwhelm you with information. You seem a bit lost, officer. Vaya. Debería marcharme ya. Of course. Be careful, officer. They don't like the police around here. Ya, bueno, eso es normal. Something stirs in you as she's about to go. Call it an instinct, a need. The need to ask questions. It's like you've said the words a million times before. She looks back at you, a light glinting off her eyes. Antes de que te vayas, tengo una pregunta para ti. Yes. ¿Dónde es aquí You're in a exactamente? hostel, sir. No, no dónde estamos, no dónde del edificio, sino dónde estamos en el mundo. We are in Revachol. Vale. Revachol is the disgraced former capital of the world, divided into zones of control under foreign occupation. Half a century after a failed world revolution, she is central to our moment in time. ¿Qué tal si me cuentas algo más? Yeah? Sobre Revachol, viva, no en general. You're in a hostel. Ya, You're ya, in ya, ya. Revachol. Revachol is the disgraced former. Debería You significar sure algo look para like mí. you're from Revachol. Revachol parties. Her accent suggests she is not from around here. She's from Aranye, another part of the world. ¿Qué es lo que tienen aquí en contra de la The poli? dock workers are pretty cocky. They think they're police enough. At least here on the coast. I can't say about the rest of the city. Dime, estamos en el año 51. It's 51. ¿Qué siglo? The current century?
¿Y cuál es el número? Centuries don't have numbers, they have names. And this is the current one. Entonces, ¿cuántos siglos han pasado? Civilization has existed for 8,000 years, sir. ¿Que es tan gracioso? You're right. There is nothing funny about civilization. Vale. Tu habitación estaba pegada a la mía. ¿Escuchaste algo anoche? There was the usual ruckus. Loud disco music. ¿Tuviste I visita? couldn't say. It's impossible to hear people speaking from over here. Música disco muy alta. Oh, yes. Various artists. Ostentatious orchestration prime among them. Oh, that. Yeah. Whoa. The less said about OO, the better. Oh, were huge where I come from. I was very young then, of course. Like 7. Life gets hard, but we go on. Sí, seguiremos adelante, desde luego. Se vuelve más difícil mayormente, ¿no? It would appear so. At around 2 o'clock, the disco stopped and there was a change of pace. Vale. A ¿Y qué slow, pasó? sad song started playing, like organ music on repeat. That went on for quite a while. Some of the time, you were yelling along to it. Estuve cantando eso, enseñarle el estuche vacío de Smallest Church in Saints que cantaba. ¿Qué cantaba? That it doesn't matter anymore and that we're alone now. It was difficult to tell. The song itself was very quiet and soft, but you sounded like a winded boar, sir. It was hard to understand what you were singing on top of it. Cuando dices herida, ¿te refieres en plan guay, como animal salvaje? Yes. It was very cool. Guay. It's impossible to say whether she's being sarcastic or really means it. Then you Vaya. started screaming pasó and luego? trashed the place. Eso es tan yo. ¿Qué hice? A window was smashed. The tape player, probably. The song stopped. And furniture, too. A real destructathon. There was screaming. Then I think you passed out. Ya he ido suficiente. Okay. Está bien, ya puedes irte. Glad to have been of assistance. Clash G. ¿Clash G? Miss Orange. Ha dejado una rica colilla en el cenicero. Todavía está humeando. Es la edición del fin de semana del periódico satírico Trompe Le Monde. ¿Somos franceses? ¡Ew! ¿Te imaginas? Ay, ay. Bueno, al menos hemos recuperado trozos de lo que pasó anoche. La música mola mucho. Es un atril para la letra. Un gran micrófono de karaoke a la espera de que alguien se arranque a cantar. La voz está conectada a la radio. La música está empañada por la estática. You should totally sing karaoke here, the first chance you get. Your emotions need to be expressed. People need to know your vast, oceanic soul. Mi alma significa, la cantidad cúbica de mi alma se encuentra sepultada por la resaca. Of course, at this point, precise measurements of your soul can only be performed from the outside. It needs to be heard. Through a PA system, Lo que tú digas. by other people. Eso cuadra con una teoría que estoy desarrollando sobre... que soy una sobreestrella caída en desgracia. ¿Qué debería cantar si se diera el caso? Creo que paso de cantar, gracias. Pavi. Es un enfriado de agua, una gran burbuja emerge hacia la superficie. El menú solo tiene escrita la palabra lunes, el resto está borrado.
menú de ayer lo escribió una mujer. El de hoy tiene la letra de un hombre. Me encanta la estética de este juego. Es que es brutal. Tío, parece un puñetero cuadro. A ver. ¿Qué hay aquí? Es una botella de ron volcada. Su hermoso y oscuro líquido está derramándose. Estibado traspuesto. Un hombre duerme sobre la mesa. Lleva unas botas cubiertas de barro por encima del mono. En la parte posterior de su camiseta hay un logotipo de un árbol que rodea las palabras Wild A Pine. colorful Wild piece of Pine. plastic is dangling from his carabiner. Makes your fingers itch. On the counter, rolled out of his open hand, you see a blister pack of headache medicine. The man does not mind. You probably need them more than he La does. verdad es que sí. You've just picked up some magnesium. This item is stored in the bottom left corner of the screen above your character portrait. Use magnesium to heal your morale if you have morale damage. Ajá. Examinar el trozo de plástico de mosquetón. It's a dock worker's ID, doubling as a shift card and a job permit. A young, able-bodied man stares back at you from the photo. Santiago S. John. A ver, se la vamos a robar. De momento, no la necesitamos. La máquina de pinball royal está desconectada. Señora Hello, sweetie. Lena, la esposa del criptozoólogo. A saber qué cojones es eso. You shouldn't keep your colleague waiting. Hace un gesto con la cabeza hacia el hombre que de la cazadora naranja. Vale. Pues... ¿Qué es eso? That sugary black rum stain on the counter makes you teary-eyed with joy. It's almost touching how syrupy and sticky it is. How long have you been up already? ¿Una hora? Sweet Lord, a whole hour. And you haven't thought about rum and lemonade in all that time? You've truly extinguished all trace of yourself. Ahora que lo mencionas, necesito un ron con limonada. ¿Eso de ahí no es un bar? Forget about the bar. Or don't forget about it. You should totally try to get a drink there too. But first, you should lick that stain off the counter. Yeah, man. Let's get wild. Lick it. No. What happened, man? You used to be cool. Go get your boring normal person drink then. Get your drink on and your act together. Lo malo de ese alcohólico es que necesitas... Mira, justo, todo guardado. Perfecto, lo vamos a dejar aquí. Lo malo de ser alcohólico es que necesitas constantes dosis de alcohol para ser funcional. O sea, entre la fase de emborracharse como un animal, quedarse inconsciente y levantarse con resaca, hay otra fase que es meterse un poco de alcohol en el venado para poder arrancar el cuerpo, ¿sabes? Es como que tu cuerpo requiere alcohol, porque lo que es la resaca es síndrome de abstinencia, básicamente. Tu cuerpo ha sido privado muchas horas de alcohol cuando le has estado dando alcohol durante mucho tiempo, y por eso ahora te está pidiendo otra vez que le metas alcohol. Es como, oye, que necesito esto, que me lo estabas metiendo hace 5 horas y ahora no me has metido. Me has metido 5 horas seguidas alcohol de forma constante. Han pasado 8 horas y no ha entrado ni una gota de alcohol. ¿Qué cojones está pasando, nene? Mírame. No, que me metas alcohol, que no me cuentes tu vida. ¿Sabes? Pues eso, el síndrome de abstinencia. Por eso beber cerveza cuando tienes resaca es bueno, porque es una cantidad pequeña de alcohol y no te emborracha, pero sí que te quita un poco el síndrome de abstinencia. En fin, lo vamos a dejar por aquí. Me he hecho daño en los labios al hacer eso. Ay.
nos vemos en el siguiente episodio. Podéis dar a like si queréis. Y podéis darle a suscribiros si os mola. Si os vais a quedar por aquí, pues ¿por qué no? ¿Qué leches? Es gratis, ¿sabes? Así que yo soy Fufu. Esto ha sido Disco Elysium. Nos vemos en el siguiente vídeo. ¡Adiós!